Isi ning kethe kacherapsi kachehang. Je nelitum abangke court pen anpar nelitum si ajakong do lapu kalidetlo. Ta court aphan ke aron lo pote court aphan ke aman pilo jok ta. Court aphan ke kadokave ta respect lo, nelitum ta ba alanglitum ta respect lo. Respect lo angbong sitame ilitum dak ke Karbi Anglong along abangke emethang a-constitution do. Sixth Schedule along abangke ilitum council along ajakong do. Athe longle phelang ke non kedamtang an sitame longle phelang akangsai abangke council arideng. Land and revenue arideng. Pini lapuson a-case ke nangle-olo, alanglitum aphan son ke non ke bang parok atum si bang akhei, ako lake dak a-citizenship ta kali, non dak dobom, dak si la ta vote jokbom, dak si kedo, Karbi Anglong si non ahem arit kedo amonit si non dak lapuson pute labang ta ilitum isi chedon me tahai me. Setame alangli abangke khidat pen, halabangso ahut alangli Mondol SK atum pen kepaturai, tangka pen ne maha pen ne, ne ta kejoi ne pilo ne pen hala jirpi jirpo pen apatta enloklo, laso apatta pensi ha bang Nagaon alongsi bang hem arit thirbom pen hadak pensi ilitum Karbi atum thirplong ahem dak hem nangkephriji jaji pu abangke lake mangpini me abang. Lasi nelitum ahin pen kacherap abangke kachiningri pidun abangke council atum setame longle phelang ahin abangke nelitum kabelieve kabisas abangke nelitum ning kethe abangke lake council arideng ajakong do. Athe lapuson jongsi court pen order aling jongsi ke eviction le aji pu asonte non penang an order nangle tangta do. Seta penang an keklemkle council dai thip un ajakong do. Lasi ahoklo je lake nelitum pupe, lake court aphan kelangpiklo, court aron karkanlo pu alam nelitum kali court, lake mesenlo, lake bang aron ateng singsaipo nelitum anta man pilo. Nelitum aphan ke la alangtum aphan langpik pule nelitum pini labangso alanglitum along cherapdunpo pu kaningje kedam kali. Court aphan ke man pilo, lapen respect pilo. Bonsita nelitum pu abangke methang Karbi Anglong Autonomous Council ke autonomous ti. Autonomous. Athe law atum seta constitution aron ateng si vangpo. Lasi hala law atum ta constitution ke alangtum ta arkan ke. Aron ke arkan ke. Kitat aron atum ke arkan ke. Apotsi laso aron ateng pen jongsi council atum methang Karbi Anglong along ke netum si longle phelang ke pini putangte. Even ha Supreme Court pen le nangle sitame lake direct lake council aphan si order nangleji, council atum si klemji ma klemkle lake council atum si decision ji. Lasi si ning kethe do. Pini nelitum ke lasi Karbi pu amahang, Karbi pu avi, lapen Karbi pu alamthe, Karbi pu akhei isi lonang pu alam labangso abangke kachinghondun nangpo, emethang avi, emethang ajeng jati abangke kachinghon lapen kacherap kachitu atovar kedo-an ke aron ateng pen cherap nangji pu abangsi council atum aphan netum labangso ase abangke netum chipidun tangte. Athe pi apot ma le putangte, lapuson le putangte, Karbi atum jeneba pini nelitum ta isi Karbi Anglong along Land and Revenue Department aphan, Revenue Department aphan kipu kangtung abangke lahelo. Jongsi alangli inut patta against pen jongsi alangtum aphan eviction order vang undet le putangte Karbi atum alongle medi patta dolor dolor renglo renglo bang akhei atum lapu ma kedo bor-i ningkan 50, 60 do. Ante itum ke pini methang mata mat plung nang eta choklo mati. Kita people lo, council aphansi kepaklem ta, council atumsi plung pinangpo. Ilitum ta nonke case pilote alangtum arideng ke patta ave. Penang an Karbi atum alongle don kedo. Ante laso ba case abangke nelitum ta labangke kengkam arjap pinangkokpo. Hala Mondol SK atum mo halaso ahut abangke alanglitum aphan jongsi lapuson angdeng pen klem undet putangte nelitum ta labangso atovar abangsi dampo je. Karbi atum alongle an kejok nangji abangke, East West Karbi Anglong ta me nonke patta, komat ma renglo renglo patta chibinon, bang akhei kedo adim abangke case pinangpo, case pen order pali nangpo, pader nangnelo, order kele loge loge, Mondol SK atum dam nangpo, eviction phi nangpo. Netum ke pile abangke. Jongsi la alanglitum council pen lahai, no, thang kekhangji ajakong avedetlo, court pen order kele lote eviction phipo pulo tangte, non alanglitum aphan sonthot, jongsi lasonsi keklem nangkoklo putangte, non ilitum a-Karbi anta court ke justice ke, aron ke bang aphan det kalilo mati. Ilitum aphanta labangso aron ke dolo mati Karbi atum aphanta. Pini Karbi aphan case nangpichok ma order nangpali ma Karbi atum aphan ke plung phitpo, eviction phitpo. Karbi atum a-case kechopi ke, ako lake plung longle, uthai longle pu aron kalidet ke court ke equal mati di. Dak ke keduk ave keplang avelo, dak ke recho avelo, lake keduk ke lake avelo. aron equality apotsi non nelitum ka believe Karbi Anglong jongsi, Karbi Anglong Autonomous Council lapu-an jongsi ajakong avedetlo pulote, court alongsi kedamji pulote, ilitum Karbi Anglong, Karbi atum arideng akhei, Karbi akhei arideng along patta renglor renglor abang akhei nangkedo hedi, dopik labangso against abangke case pinangkokpo. A Karbi Anglong pen masi case pinangkokpo, apatta chot kre non, dak helo nanglongle, Mondol SK atum land demarcation phet nangpo, eviction phet nangpo. Karbi lo apotsi isi angkong kechirap chitu si nangpo si alanglitum ta vanglo. Lason thakthak si nelitum ta alanglitum aphan laso surety abang pidek ke, je nelitum dolo, nelitum si court pen apar ta nelitum si thek punak lo pu abang ta nelitum ningje un-e. Setame kachirap kachitu abangke sung te sung rappetpo, joi te joi rappetpo. Halaso along abangke nelitum abangke kengkam nelitum ke phi chirui relo. La abangke. Lasi lason thakthak si hopta isi hini aphrang neli asap pupo, Rajiv Rongpi hai, alangli saru. Alangli Karbi Anglong along ke alangliphan kethe keding atum ta kachinine abang ave. Parok ahom ta alangliphan ardom ri, manpeng piri. Pini alangli, Be Sangho, alangli ta saikhi kechoklem abang lo, non retirement thulo. Alanglitum ta lason thakthak lo, monit ke sar saide saide. Alangliphan ta monit atum ardom ri amonit atum aphan. Anta hala parok atum abangke, alanglitum apatta dolor adim bang ningkan koi thomkep lo dopik, alanglitum chepubomlo. Thurthe. Ante labangso ahormu kopilo ante do nelitum keklem nai lang to. Alangli sonson ke, alangli saru sarhang nelitum ladak bidi suri ave, aji che che arta ekom along vangji ma ante lapuson. Sungkrung apotsi chirap nang chitu nangpo apensi alanglitum ta vanglo. Lasi labangso katsa hamphang asong nelitum thekthedet sitame.